ni Kalou ki oti tiko vei keda ena yakavi tale edaidai. Sa dua saka na noda masu. Na Kalou e loloma, na itaukei ni vosa. Keimami kerekere ena tiki ni aua oqo, tiki ni gauna oqo, mo ni vosa kina vei keimami. Ena nomuni sa vosa me keimami vakarorogo, kei na neimami sa vakarorogo me keimami rogoci kemuni rawa, ni ko ni vosa tu ga vei keimami. Sa levu na rorogo keimami rogoca ena gauna bolebole ka dredre oqo. Keimami nuitaka ni na vakavoqataki na nomuni vosa. Me kaya o Jisu, koya sa vakadaligana me rogoca, io me mani rogoca sara. Keimami kerea na nomuni vosa ena vuku i Jisu, na vosa bula ni Kalou, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Au tomana tiko na noqu solia na ivunau ena noda macawa ni veivakalotutaki oqo ena yakavi tale edaidai, ena dua na lesoni rogo levu ka dau vunautaki vakawasoma, vakabibi ena gauna ni veivakalotutaki, me vaka eda donumaka ena kena macawa, ena macawa eda donumaka oqo. Kau vakavinavinaka ni rawa ni vakavoui tiko ga na vosa ni Kalou ena veigauna, ena dau vakamarautaki keda ni da rogoca na kena vakamacalataki. A solia tale ga vei keda na kena ibalebale tiko, me vaka ka Aisea, na noqu vosa au na tala, ena sega ni tale wale. Ena vakayacora rawa na inaki e talai kina ni bera ni lesu tale mai vua na kena itaukei. Da vakavinavinaka tale ga ni kaya na ka dau ni Same, ni noqu vosa ni sa na vakamacalataki, sa na qai rarama mai, sa na vakavuki ira sara era sa sega ni vuku. Na lesoni e rogo vei keda nikua, na italanoa rogo levu me baleta na tolu na ka ka yali, ka laki vakacavari tiko ena italanoa ni gone cidroi ka digitaka vakataki koya me kerea na nona ivotavota ni yau mai vua na tamadrau, ka lako me lai vakayalia ena lasa kei na marau ni vuravura, me yacova na kena italanoa da sa rogoca tiko ni sa lai tini sara ena bai ni vuaka se bai ni vore. A sa qai yaco vei koya na veivutuni, vakanananu lesu tale ki vale. A qai yaco na bula ena nona sa lesu tale mai ki na nona loma ni vale ka dina ga. O Luke e dua vei ira na daunivolavola e vuli vinaka. Ena kena vakasama tale ga e dua vei ira na kai matanitu tani. Dina ga ni a vola o Marika na imatai ni vola vei iratou na kosipeli suivata. Na kosipeli suivata eratou tiko kina e tolu na ivola oqo, na Maciu, na Marika vata kei Luke. O Marika e laurai ni a volavola taumada e liu o koya. Ka qai semati rau tiko na vakasama oqo ni a biu mai liu o Maciu, baleta ni o koya e dua na Jiu, ni na raica ni tekivu mai na nona volavola, e saga me semata mai na nona vakadavora mai na drodro mai ni dra ena dra vakaJiu, me yacova ni sa mai basika vei Jisu Karisito mai vei Josefa vata kei Meri. E tisaipeli tale ga o Maciu, dau vakatokai tale ga na yacana o Livai. Ka da vakavinavinaka ni o Luke e kauta yani na vakasama rabailevu ena vuravura ni vuli na kai matanitu tani, ka vuniwai tale ga o koya. Me vaka e kaya o Paula vei ira mai Kolosa, ka dua tale ga e muri rau vakalevu, ka tisaipeli tale ga ni kaulotu, ka rogoca mai vei rau na tisaipeli, o Pita vata kei Paula, o rau na iapositolo, ka vakavuna na nona vola me vakarabailevutaka na rai a sa volavola oti kina o Marika. Ia na lesoni eda rogoca nikua, e sega ni dua vei iratou na kosipeli suivata tale oqo e vola. E vola duadua ga o Luke, me vaka sa wiliki ka vakarogotaki vei keda ena yakavi tale edaidai. E uto tiko ni nona itukutuku o Luke, e tiko ni oti na nona talanoataki na Luke na kena wase e 19. Oya e dua na tamata lekaleka ka turaga vei ira na dau kumuna na ivacavacava. A rogoca tiko na italanoa kei Jisu, a qai vinakata o koya me bau raici koya, se a vakasaqara tiko na bula, oya o Sakiusa. A lako lai kaba ena vu ni lolo, a kidacala ni a kaciva na yacana o Jisu, ka qai kaya vei koya, mo kevu sobu mai, niu na tiko ena nomu vale edaidai. Sa yaco ena nona vale, erau lai veitalanoa. Sa yaco vei koya e dua na tamani veivakabulai na veisereki levu. Sa qai kaya vaqo o Sakiusa, Turaga, o ira kece na au dinau tu vei ira, au na sauma lesu vei ira vakarua se vakatolutaki. Kei na veimama ni noqu iyau au na vota. Sa qai cavuta kina o Jisu e dua na vosa levu. Sa yaco na bula ena vale oqo edaidai ni sa dua vei ira na luve i Eparama o koya oqo. Na rogoca tiko na italanoa na Luke na wase e 19 na tikina e 10. Sa qai vola kina o Luke na uto ni nona ivolavola ni nona lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. Au sa nuitaka tiko na kena vakasama oqo eda gole tiko kina macawa oqo, kena vakasaqarai tu ga na bula yali. Oqo e dua na leqa levu e tarai vuravura tiko ena gauna vou eda lako curuma oqo. Baleta ni bolei keda vakalevu ni sa levu kina na ka eda vakayalia. Baleta ni da sega tiko ni liaci keda vakataki keda ni da yali tiko mai ena vanua e dodonu meda tiko kina. Ena yakavi nikua, au nuitaka ni na vakamamasu vei keda, levu tale ga na gauna e vunautaki na lesoni oqo, eda raica tiko ga mai vei koya na italanoa ni gone cidroi kei koya na tama dauloloma oqo. Dina ga ni sa yali na iyau, sa yali na ka taucoko, sa lesu mai na luvena, eda raica tiko ga na tama dauloloma oqo ni biuta na mata ni katuba, cici tautuba, mokoti koya reguca, ka vakacurumi koya lesu tale ki vale, kaya vei ira me veisau na nona isulu, daramaki na ivava yavana, na mama ki ligana, me qai moku e dua na luve ni bulumakau sa uro, me ra kana ka marau. Ni sa yali na gone oqo, sa qai kune tale. A sa mate tale ga, ka sa qai bula tale. Au sa nuitaka tiko na kena vakasama oqo me goleva mada vakamatailalai vei keda na lesoni oqo. Kevaka au na vakawilika tiko na italanoa, e tekivu mai o Jisu na uto ni talanoa, na vosa vakatautauvata, na parable, e sega ni kena ibalebale me talanoataki kina e dua na italanoa dina. E talanoataki tiko na vosa oqo e kau mai na vosa vaKirisi, na parabole, na kena ibalebale e vakayagataki na vosa vakatautauvata ena kena saumi tiko e dua na taro e tarogi tiko. Na taro na lesoni oqo era taroga tiko na Farisi se cava mada e veilasamaki tiko kina o Jisu ka kana vata tiko kei ira tamata ivalavala ca. Ena nona saga o Jisu me sauma na taro ya, a mani qai talanoataka kina na talanoa vakatautauvata ni tolu na ka yali. Qai tekivu mai vaqo. Tekivu ena loma ni dua na bai ni sipi, e 100 na sipi, e dua ga na sipi e yali. Biu tu na 99, qai vakasaqarai na dua. Ena gauna sa kune kina, biuta e domona, cola e domona, lesu mai. Era sa qai kana ka marau. Ni sa yali na sipi ya, sa qai kune tale. 100. Kena ikarua, e dua na marama. Ena loma ga ni nona vale, e 10 tiko na nona tiki ni siliva. Ena kena vakasama vei ira na Jiu, na tiki ni siliva oqo e dau soli me nodra iyau na gone ni vakamau. Ke bale ni sa yali tiko e dua na tiki ni siliva, sa vaka e kauta tani tiko na nona bula kei na ka e taukena. Sa qai waqaca na cina me rarama rawa, sa qai taviraka na vale. Ya mada ga sa dua na cakacaka levu, na vakasama ni noda vakasaqara. Ke sa udre mada ga na cina se waqa, sa rawa ni laurai. Oti ya me qai taviraki, qai dua na vosa tale e vakayagataki. Qai vakasaqara vagumatua sara me yacova sara ni sa kunea. Ia ni sa kunea, qai cakava e dua na tamani pati vakaitamera. Na cava me patitaki tu ni dua wale ga na tiki ni siliva e ciwa e tu vei koya. Baleta ni sa yali na tiki ni siliva ya, a sa qai kune tale. Na kena iotioti sa qai talanoataki na italanoa me baleti rau na veitacini. Dina ga ni wiliki tiko vakavo na noda lesoni nikua. Ko na gone cidroi tale ga, ko na tuakai gone cidroi. E tiko tale ga na kena italanoa me na yacova sara yani na tikina e 32. Ni na raica, e lutu sobu mai na fika. 100, 10, ki na rua. E tiko tale ga e dua na itukutuku bibi ke ena vakasama ni bula ni dua na vuvale, na ilavo vata kei na manumanu. Ko kece na ka qori, ko vukea tiko na bula ni dua na vale. Ia e yali tiko e dua, e sega ni taucoko tiko kina. Sa qai lako sara ga mai na loma ni vale ni sa yali sara ga e dua na tolotolo se dua na tamata tamusa yani. Au sa nuitaka tu na kena vakasama oqo, kena vakamuri au vakamalua, raici rau mai oqo. Na sipi e manumanu e bula, e sega na yalona. E sega ni tu ga na sipi ni sa kila e yalona me lesu mai. A vakasaqarai koya na kena itaukei, cabeta na ulunivanua siro me yacova ni sa kunea, sa qai kauti koya mai. Vaka kina na tiki ni siliva, e sega ni tu tu ga na tiki ni siliva e lesu mai. Waqa na cina, taviraki, vakasaqarai vagumatua me yacova sara ni sa kune. E a dua na ka mate e tiko ga na loma ni vale. E vaka na raica na vakasama oqo, oqo sara ga na ka ena bula kina e dua na vuvale, na tiki ni siliva vata kei na nona iyau. Ia ko na main thing sara ga, au sa nuitaka tiko na kena vakasama oqo, ko e golevi iko vata kei au. Oya sara ga na tamata vakataki koya ni yali mai ena vanua e dodonu me tiko kina. Au nuitaka ni o ni sa toro rawa na kena duidui. Vakarogoci au mai vakamalua. Na sipi e yali, e biuta na 99, ke bale e 100 na sipi. O Isireli e vaka e dua na qele sipi na Kalou. Nona lako mai na Karisito me vakasaqara na sipi yadudua me bula, me kakua ni dua e rusa. Meda rawata kece na bula tawamudu ena vukuna duadua ga. Au sa nuitaka tiko na kena vakasama ya. Dua na sipi, biubiu o taukei ni sipi, vakasaqara, kunea, kauta lesu mai. Dua na ka na marau. Na tiki ni siliva yali, waqa na cina, taviraki na vale, vakasaqarai vagumatua me yacova ni sa kune. Ia, koya na gone cidroi. Koya e via vosa tiko kina oqo o Jisu me sauma kina na taro oqo. Koya na gone cidroi, koya biubiu mai vale. A sega ni a vakasaqarai koya o tamana. Sa lako tu ga na gone. Lako, lako, lako. Sa lai tao sara ga na yavana. Sa qai lialia ni vakasama, isa mai vale. Era kana ena madrai ka votu yani. Au na ia ka lesu vei tamaqu. Au na kaya, tamaqu, au sa ivalavala ca e lomalagi vei kemuni tale ga. Kakua ni wiliki au me vaka e dua na luvemu, wiliki au ga me vaka e dua na tamata sa voli na nona cakacaka. Vosa ni Vola Tabu sa qai kaya vei keda, a sa ia ka lako vei tamana. Ia au vakaruataka tu ga na italanoa ni lesoni ena yakavi talei edai. Ia mo goleva na uto ni ka e vinakata o Luke, ka vinakata tale ga o Jisu e dua na ka e vakabibitaka ena macawa ni veivakalotutaki oqo, ka vosa tale tu ga kina vei Viti, vosa kina vei vuravura. Oya na vakasama meda veivutuni, meda bula. Na vosa oqo na veivutuni, o na raica ena kena vakasama. Me vaka e wiliki vei keda ena imatai ni Ka Yali. Rogoca vinaka, tikina e 7. Au sa kaya vei kemudou, ni sa levu vaka kina na reki mai lomalagi ena vuku ni tamata ivalavala ca e le dua bau ga sa qai veivutuni. Ia ka lailai ga ena vukudra na tamata e yalododonu e le 99 sa sega ni yaga vei ira na veivutuni. Oya na imatai ni talanoa. Sa kena ibalebale na wekaqu, na macawa ni veivakalotutaki oqo eda kacivi tiko. Ke dua mada ga na yalo e lesu vua na Kalou, sa dua na ka na marau ni Kalou. Na Kalou na wekaqu, kemuni sa na wekaqu, oya na vuna e tala mai kina na Luvena, ni sa lomani ira na kai vuravura vaqo na Kalou, e solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata kece ga na bula tawamudu. Na ikarua ni kalawa na vakabauta, kemuni sa wekaqu. Na imatai ni ka e vunautaka o Jisu ena Marika na kena wase e 1, tikina e 15, ni sa tiko voli mai Kalili, sa qai vunautaka o koya, sa qai yaco mai na gauna, a sa voleka mai. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Kemuni sa na wekaqu, na itukutuku ni veivutuni oqo e kacivaki tale tu ga na gauna oqo. Sa sega wale ga ni qai vosa vei keda na tevali vunau. Sa sega wale ga ni qai vosa vei keda na nomu friend na nona sharing tu ga ni baleta na itukutuku vinaka i Jisu. Sa vosa vei keda na veisau ni draki. Sa vosa vei keda na tauvimate e yaco vei keda. Na ka lelevu e yaco vei keda oqo, e kaciva tu ga na tamata na Kalou me lialiaci, veivutuni, lesu mai. Ke o na raica na ikarua ni talanoa, na tiki ni siliva, ni sa lai cava ena tikina e 10. Au sa kaya vei kemudou, sa tubu vaka kina na reki ena matadra na agilosi ni Kalou ena vuku ni tamata ivalavala ca e le dua bau ga sa qai veivutuni. Sa kena ibalebale ni vakavoqataki tiko yani na vakasama oqo, kemuni sa na wekaqu, ena vanua cava o tiko kina. Da vakataroga tiko na sala eda sa lako tiko kina. Kaya na Jeremaia 16:6, 6:16, ni vosota. Da tu mada na sala vakararai, taroga lesu na ilakolako makawa, i vei na sala vinaka eda lako tu mai kina. Ia meda qai lako ga kina. E ka ni rarawa eso vei keda nikua, sa vakataki ira tu na Isireli. Kaya yani o Jeremaia mera tu ena sala vakararai. Era qai kaya mai vaqo vei Jeremaia, keimami na bese. Au sa nuitaka tiko na kena vakasama ya. Na digidigi na wekaqu, e sega ni nona na Kalou. E sega ni neimami na talatala se ira dau vunau, sega ni vakatawa. Na galala ni digidigi e solia vei iko na Kalou. Mo digitaka kina na ka vinaka mai na ka ca. Au sa nuitaka kina na kena vakasama ya. Na digidigi, you are always at liberty to choose your destiny. Kena ibalebale na digidigi e vakatara na Kalou me nomu. Ena yakavi tale edai na kena kacivaki tiko, ena kena uvu tiko na davui. E kacivaki tiko vei iko mo kila na itukutuku vinaka. E lomani iko na Kalou. O iko na tamata ivalavala ca. O na sega ni rawa ni vakabulai iko vakataki iko. Veivutuni na wekaqu. Vakabauta na itukutuku vinaka. Ko na bula. Au sa nuitaka tiko na kena vakasama ya. E kaci tiko na Kalou ena macawa oqo. E nakita na Kalou me donuya na macawa ni veivakalotutaki oqo. Ni se qai tevu tasere mai vakamalua na ivesu ni COVID-19. E levu na vanua se tu ga na mawe ni cagilaba. Mai neitou yanuyanu mai Beqa, mai Kadavu, mai Vatulele, mai Matuku, mai Ono-i-Lau. Eso na veikoro oqo e Tailevu. Eso nikua se bera ni lesu ga e nona vale. Era tu era raica na nodra vale sa tacavu taucoko, sa yale ka taucoko. Oya na ka e veidusia tu vei keda, na ka kece eda vakararavi kina, nomu manumanu, nomu vale, nomu siliva, ena biu tu mai ko na lesu. O priority taka na cava e dodonu me liu. Oya o iko mo vakaliuca mada na Kalou, mo lesu mai. Rogoca na masu nei Solomoni ena Karua ni Veigauna wase 7 tikina 14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira o ira tamata era sa vakayacani na yacaqu, ka masu, ka gole mai vei au, au na qai rogoca mai lomalagi na nodra masu, kau na qai vakabula na nodra vanua. Na COVID-19 na Tropical Cyclone Harold, na bolebole ni sega ni cakacaka, na sega ni ilavo, na ka taucoko. Rogoci au na wekaqu. E kacivi iko tiko na Kalou, vakamalumalumutaki iko. Saumaki mai, gole mai vua na Kalou. Na qai rogoci mai lomalagi na masu. Ena qai vakabula na Kalou nomu vanua, nomu vuvale, nomu mataqali, nomu tokatoka. E rawa baleta na isau ni taro. Na Kalou e rawata na ka kece ga vei keda. Kemuni saka na wekaqu ena yakavi tale edaidai, ni na raica ni sa talanoataki vei keda na talanoa me baleta na gone cidrui. Na sipi e manumanu, e cegu tiko, e sega na yalona. Na tiki ni siliva e dua na ka mate, ia e yau talei ena loma ni vale. O rau ruarua me vaka au sa kaya tiko, e rau a sega ni tu ga rau lesu mai. Na tamata, o iko vata kei au, me vakataki koya ga na gone cidrui. E tu ena nomu dra na gene. Ni ko sa sotava ga na dredre, o lialiaci, o kila, e sa mai vale. Era kana ena madrai ka votu yani. Kemuni saka na wekaqu, e vo tiko na madrai mai vale. E tu na isulu vinaka o dodonu mo dara. Na mama vinaka tale ga ki na ligamu, na ivava vinaka tale ga ki na yavamu. Lesu mai vale. Lesu mai vale. Ena macawa oqo au kacivi iko tiko kina. Ke mani tawa na ka taucoko sa rogoci au na wekaqu. Na katuba ena sogota na Kalou, e sega ni dua na tamata e dolava rawa. Ia na katuba ena dolava vei iko na Kalou, veitalia na COVID-19, veitalia na cagilaba o Harold. Ni sa dolava na Kalou me vaka e kaya na Vakatakila, dravusa kulukulu, sega ni dua na tamata ena sogota rawa vei iko. Male lesu ga mai vale, na kalougata ni bula e tiko ga ena nomu lesu mai. Return. Au na qai vakamacalataka na ibalebale ni vosa oqo na veivutuni ena kena vosa vaKirisi. Au sa nuitaka kina ena kena vakasama oqo, raica na gone cidroi. Sa biuta na ka taucoko, kauta na ka taucoko, lako lai yali taucoko yani. Io, sa mani vakayali e levu na iyau. Sa yali na kemu totoka, na kemu talei, na kemu irogorogo. So na ka o dau diva tu. Sa yali. Kaya o Paula, ka kece au a dau taleitaka e liu, sa vaka me yali mai, sa dei ni manumanu wale ga vei au. Ke dua na ka au taleitaka, na kauveilatai ga ni Gone Turaga o Jisu. Oya ga ko veisureti tiko na macawa oqo. Oya na ka talei duadua mo taleitaka na wekaqu. O iko ga vata iko. Sa raica na dredre, lesu mai. Kila e levu na gauna nikua da qai lako yani vaqo, danger. Hot metal. Sa waqa damudamu tu vaqo, daku ni tara. E levu vei keda nikua na sega ni kida rawa na nona vakasama vata kei na yalona. Ke sa volai tu vaqo na danger, lako yani na ligana taura tale tu vaqo. Me yacova ga ni sa qai kama. Oi, sa kama. Au sa nuitaka tu na kena vakasama ya, na ivalavala ca kemuni na wekaqu, na isau ni valavala ca na mate. Sa tukuni, sa tu ga vaqo, danger. Kua ni tara na ivalavala ca. Lako tani mai kina. Sa raica ga na kena ca, me da lesu mai. Au sa vakamasu kina vei keda, kemuni na vakarogo tu mai, kemuni na wekaqu. Loma ni tabacakacaka o Tamavua, na lima na valenilotu. Ke se tiko kina eso, se bera tiko ni solia na nona bula. E vakatara tiko na Kalou mo bula tiko, baleta mo rawa ni veivutuni. Na berabera nomu veivutuni, na berabera nomu raica ni rawa ni vakalougatataki iko na Kalou. Au tiko qo ena valenilotu i Soloma, qai talanoa tiko vei au noqu itokani keirau tiko qo, keirau cakacaka vaTelecom. Au sega ni cavuta na yacana. Priority taka koya na nona bula, biuta tu na ka taucoko, qai biuta tu i muri o Kalou. A qai qase ga qo sa qai lotu. Sa qai raica koya tamani veivutuni levu. Me a dodonu me a liu ga mai na Kalou. Au sa nuitaka tu na kena vakasama ya, koya tale ga e vosa ni gauna qai tukuni yalotaka vei keda. E tautauvata tale ga. Baleta ni da tu na kabani levu qo na Telecom, na rogo levu, na kilai. Ena buturara kece da sa vakateqateqa tu ga kina. E yali sa tu ga na Kalou. Ia na gauna e tatasogosogo kece mai kina, sa qai votu mai vei keda na Kalou. Au a tiko voli mai Bolatagane ena rua na yabaki sa oti. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou niu sa tiko i Viti qo. A qai yaco na COVID-19. Qo sa sereki tu na vuli mai Lodoni ena semester balavu duadua, na semester levu, semester break balavu duadua. Au a vakasamataka tiko, kevaka au a tu mai Igiladi ena gauna oqo ni yaco tu na COVID-19, sega ni caka tu na vuka. Kila e so na gauna au curu tale ga e bure vaya na talatala i Tamavua mai Lodoni. So na gauna ni yaco vei keda so na ka dredre vaqo, nomu dabe toka vakamalua, ni sa turu na wai ni matamu, sega tale ni dua na vanua e votu vei iko. Na mate sara nomu vale mai vale. E vaka kina na bula dredre o sota kaya tiko na wekaqu. Se mani bolebole cava, ke sega na cakacaka, veibiu vakavuvale, ra mate na wekamu, sega na vale, sega na ilavo, sega na iyau. Ke mani turu na matamu, rogoci au vinaka. Vakataka na gone cidroi. Isa mai vale. There is no other place better than home. Return home. Mo bula. Lesu mai. Lesu mai. Ya na veivutuni. Na veivutuni e kau mai na vosa na metanoia. Na meta na kena vakavadewataki na amid. Kei na noia e vakayagataki na vakasama ni vakayagataki the change of mindset. E bale veisautaki na attitude. Kena ibalebale na kena vakasama oqo, na nomu veisau ni ko sa raica na ca ni ca, o sa rarawataka na ca, o sa biuta, o sa lesu mai ki na vinaka, gole mai vua na Kalou. Kena ibalebale dua na 180 degrees o veisau. Au sa nuitaka tiko na kena vakasama oqo, ni da sa raica ga na ca, na kena vakalolomataki keda tu, da sa rarawataka, da cata, da biuta, da gole mai vua na Kalou. Ya ga na bula. Joni Wesele e vakamacalataka na veivutuni e vaka na porch ni dua na mata ni vale. Eda tu vaqo e katuba, oya na vanua, na porch ni vale na veivutuni. Kena ibalebale ni ko sa yaco vei iko na veivutuni, na katuba na vakabauta. You are justified by faith. Veitalia na nomu tamata polopolo vakacava ni valavala ca. Ni ko sa vakaio ga mo ciqoma na Gone Turaga o Jisu, mo tauri koya me nona turaga, nomu turaga vakabula, ni ko sa vakabauti koya, e bokoci vakadua nomu ivalavala ca. E wili sara ga nomu vakabauta mai valavala donu. Joni Wesele e dua na nona ivunau rogo levu, na justification by faith. Rau tautauvata ga kei Martin Luther. Nona ivunau e lako mai na Roma na wase 4 na tikina e 5. Rogoca vinaka. O koya sa sega ni cakacaka, sa vakabauti koya, o koya sa vakadonui ira na tamata ivalavala ca. Sa wili na nona vakabauta mai valavala donu. Kena ibalebale, na vakabauta kemuni sa weka oya na katuba ko na curu rawa kina ki vale. O sa yaco rawa vei iko na veivutuni, o qai vakabauta na Gone Turaga o Jisu, sa qai curu i vale. Na vakabauta ya, na veivutuni oqo, na justification, e caka ga vakadua. Koya na sanctification is a process, koya qai daily process, koya na qai buli caka tiko. Me vaka e kaya na Maciu na wase 5, o koya mo dou qai vinaka sara me vaka sa vinaka sara na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Ko i loma oqo, na loma ni vale oqo, sa na qai caka kina vei iko na veivakasavasavataki. Raica, ni yaco mai na gauna i tuba ni sa veivutuni, tata, au sa valavala ca i lomalagi. Heaven realm. Vei kemuni talega. Kakua ni wiliki au tale me vaka e dua na luvemu. Wiliki au ga me vaka e dua na tamata sa voli nona cakacaka. Ya na veivutuni. Qai kaya vei koya nona tata, mo kauti koya, rogoci koya i vale. Curu i katuba. Veisau na isulu. Mama na yavana, veiyalayalati. Vava ki na yavana. Motu sara dua na bulumakau sa uro. Sa yali na gone oqo, a sa qai kune tale. A sa mate, sa qai bula tale. Kila na levu na gauna eda vinakata tu na marau. Ni sa marau o lomalagi, kemuni sa na wekaqu, e dua na marau o sega ni vakamacalataka rawa na kena levu. The joy of the Lord is my strength. Dua tu na sere. Na noda kaukauwa, na marau ni Turaga sa vu ni noqu kaukauwa. Ni marau na Turaga, ni lewe dua na tamata ivalavala ca sa qai veivutuni. Macawa oqo kacivaki tu ga yani, veivutuni. Ni lesu mai. Sa kila na ca ni ca, lesu mai. Na italanoa, na italanoa oqo e talanoataki tiko kina, e marau o lomalagi vua e lewe dua bau ga na tamata sa qai yaco vei koya na veivutuni. Kemuni sa na wekaqu, na lima na valenilotu, na tabacakacaka Tamavua, vei kemuni na vakarorogo tu mai. Ke dua ga na yalo e lesu vua na Kalou, ni rogoca, e vakamarautaka na Kalou, e vakamarautaki lomalagi tale. Sega ni vinakata na Kalou meda lelevu. E vinakata wale ga o koya ni ko sa lesu mai, kena ibalebale, everyone is counted in the kingdom of God. Se o mani gone, se ko qase, ni ko lesu mai, na nomu lesu mai yadudua e marau kina o lomalagi. Sega ni marau ena vuku ni vavakoso lotu e lesu mai. Sega ni marau ena vuku ni vuvale e lesu mai. E marau vua na tamata e lewe dua ga. Kena ibalebale, kemuni sa na wekaqu, e waraki iko tiko na Kalou mo lesu mai. Lesu mai. Se tiko qori icegu ni bula, lesu mai. Au sa nuitaka niu sa tinia vei keda na kena vakasama au sa tukuni yalo vei keda ena yakavi tale edai. Na vanua e qaravi tiko kina qo na lotu, keirau a cakacaka vata tale na Telecom. Qo e dua na kabani rogo levu e Viti, sau levu tale ga. Dau levu na gauna eda vakateqateqa tu ni da cakacaka kina. Ia na gauna ya, gauna oqo sa kece, a vakayali yani na irogorogo ni Telecom. 1999. Au cakacaka tu ena Telecom Fiji. Au qito tale tu ga na timi ni Lautoka Rugby Union. A baci vakarau tale qo na qito rakavi. Raica e rua na vanua oqo, na nomu cecere, nomu dokai, raici cake sara tu ga. Au kena kavetani tale ga. A mani qai yaco e dua na vakacalaka ena mataka ni dua na siga Moniti. Au sa technical officer tiko. Au kauta mai so na dua na gone Yasawa, lai droptaka sara na maka, au qai lesu mai. Me keitou lai job sara mai Vatukoula, ena keli na qara ni koula mai Vatukoula. Au tiko kina business system e Lautoka ya. Au yaco yani Vatukoula, keitou lai cakacaka, ka tu vakatolu vale na Colonial mai Tavua, se qai dola vou tale tu ga kina. Keitou lai cakacaka tale vale, 3 na kaloko ka tu vakatolu. Baleta o yau meu tiko tale yani Lautoka, veitalia mada niu kavetani tiko. Keitou kauti tiko Master Ipeli Lagilua na gauna ya. Timi ni Lautoka tale ga e vaka tu qo. Ni caka na qito mai Lautoka e kabasu ga na bai na levu ni sarasara. Ya na cecere ni ka e vakayacora tu vei keda o vuravura, na kena laveti se cake tu. Au sa mani qai vakatotolo mai. Dua ga na gone ni Nakobo, Maika Rokobukai. Se qai kila tale tu ga na draiva. Kaya, Mek, yaco yani Ba. Daru qai lai veisau, mo kabulu ga vale. Baleta o Master Epeli dua tu ga na nona lawa. Ko sa sega ni tereni, sega ni qito. Kaya vei tani se o cei, se mani timi ni Viti sara. No train, no game. Au sa mani vakusakusa mai. Na noqu vakusakusa mai qo, mai yaco ena tarau. Au rai ni muri, sa moce kece tu na lewe va. Au sa mani qai saga meu kauta ga mai na lori me yaco e Lautoka. Au mani qai moce tale ga. Au mani qai coqa kina na tolo ni sala mai Ba ena 1999. A mate kina e rua na gonevuli. E rua, e rau qai lai rikava ga mai valenibula. Au a qai charge-taki ena causing death by dangerous driving. O yau, au susu mai dua na vuvale lotu. Tata, au se qai ka lailai ga mai, sa tuirara tu neitou vale lotu mai na koro, mai Dakuibega mai Beqa. Sevu tale ga ni tuirara levu. Dua ga na tagane, au na ulumatua ni vale. Ke bale ni sa kainaki vei au, Noa na lotu. E levu ga me kaya vei tata, Noa, veivutuni, lesu mai. Lako yani lotu o koya, taroga, sa lotu tiko? Io, sa na Siga Tabu dau lotu tiko, rau sa yali. Ko iko mo soli iko mo lotu, soli bula, lako e lotu. Kaya vei qase mo cakava na kena italevunau. Ko na cakacaka ni talatala qo, ma yali sara ga ni bau tu na noqu tatadra mo mai cakava. Coqa qo, au sa qai lai moce na sela. Au sa qai vakasamataka tu, ko na ka au taleitaka toka. Na noqu vuvale. Eratou sa tu ga mai Drasavitogo, eratou sa tagi, se qai rua tu ga na gone. Noqu ulumatua qo sa rua tiko na luvena qo, yalewa. Noqu cauravou tiko mai na koro. Sa yabaki 22 qo. Ya 19, 99. Ratou sa tagi toka ga mai ke, au moce toka mai na sela mai Ba. Ya na ka sara ga sa tawasei au. Ko na ka dau sakitaka tu. Au waraka tu me ratou lako yani na vuvale, me ratou bau kauta na vakacegu, sega. Au waraka tu na Telecom Fiji me bau lako yani, ko na vanua au cakacaka tu kina, vakatekateka tu, me dua e lako yani me lai tukuna vei au na itukutuku ni vakacegu. Na gauna sotava tu kina na Dredre, ka ni rarawa, na kena vosa vakaBeqa e gavu. E yali. E sega tale ga. O ira dau kailavaki au tiko bati ni rara, era sa kequ meca kece ga. Niu sa qai lako vaqo e Lautoka, dina ga ni ra dau kailavaki au, qori sa lako tu qori, tamata dau laba. Sega sara ga ni dua na noqu itokani. 349 ni sere. Ena noqu dau veilakoyaki ena veika ca ka rerevaki, au sa maroroi ka taqomaki e ligamuni Jisu. E dua tale ga na iloma ka vaqo, ni ra na yali noqu itokani, kau sa sega sara ni lomani. Kila na tamata e kilai iko ga ni tawa nomu taga, ni ko vinaka. Ni ko sa beitaki e dua na ka ca, sega sara ga ni dua nomu friend. Oya na ka e kaya kina na sere 70, what a friend we have in Jesus. Jisu sa wekada dina. Sega tale ni dua na wekamu voleka tiko ke. Na Karisito ga. Kemuni sa na wekaqu, niu moce bogi dua na selo mai Veilewai na siga tarava, sa bail out mai. Au qai mai Veilewai tu. Au lolovaka, au masulaka na veisiga. Na cakacaka oqo au sega sara ni tadra meu lako mai kina. Sa qai lako mai na qase lekaleka oqo mai Beqa, na tuirara levu, sa rogoca niu sa coqa. A lako yani, sa tu keitou kece neitou lewe ni cakacaka, keitou gunu yaqona tiko. E dua tale ga neitou boso. Sa talatala tu mai Niusiladi qo, Joeli Duicevaki. A tiko sara ga na tikina tiko ga, sa lako yani kina o tata. Ka dou bula vinaka, keirau ga qo na itubutubu nei Noa, keirau lako sara tu mai Beqa, keirau rogoca na vakacalaka. Me keirau sili mada, keirau a qai biuta mai vaqo na yaqona. Biuta ga mai vaqo na yaqona, vakamacala ga mai o koya, Noa. Sa balavu noqu kaya tiko vei iko na lotu. Qo na kecekece ni gauna e vosa kina vei iko na Kalou. Lako mai mo lotu mo bula. Ya noqu lesu mai na lotu. Niu sa tu na loma ni sele, kemuni na wekaqu, sa qai vakasamataka noqu vuvale, sega. Telecom, sega. Na qito, sega. Au gunu yaqona tu mai me lai yacova na veimama ni 12, meu sa qai lai moce. Kau mai na taunamu na bolo i katakata. Ena loma ni sele Voiriri mai Ba. Matai ni gauna meda wawa vaki sara tu ga da lai moce na sele. Sega sara ni tadra ni dua na siga au yaco kina. Au sega ni moce rawa, noqu vakasama e yadra tu ga. Vakayadra tu ga na Kalou noqu vakasama. Me yacova na gauna au sa qai lesu tale ki vale. Au vakanananu lesu tale ki vale. Ena matai ni gauna e kaya kina vei au o tata, Noa, qo nomu tiki ni Vola Tabu. Tiki ni Vola Tabu qo, mai vale na gauna kece e dau caka kina Siga Tabu ni gone, mai koronivuli, mai Lodoni, vanua cava ga e dau tukuni kina tiki ni Vola Tabu qo, ke a dau tiki ni Vola Tabu, matai sa tiki ni Vola Tabu caka, o kaya qo. Same 22, tikina e 1. Noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Niu kaya ga na tiki ni Vola Tabu qo, sa tuturu na wai ni mataqu, au sa vakila ni sa tiko sara ga na Kalou ena tiki ni nona. That was my turning point. Au sega ni veivutunitaka noqu sa vakaio meu sa lako mai na lotu. Qai kaya mai o tata meu lako mai na lotu. Au sa kaya, sa kece. Au sa kaya oti vua na Kalou niu sa na biuta na ka taucoko. Qai caka tiko na qito, sa dei ni monimoni vei au. Qai caka tiko na Telecom, sa sega ni dua na ka vei au. Baleta na gauna au a leqa kina, a sega ni vukei au na Telecom Fiji, sega ni vukei au Lautoka Rugby Union, sega ni vukei au na vale. Na Kalou koya e kacivi iko tiko nikua mo veivutuni. Koya a qai vukei au. Kau tiko rawa kina qo. Sa lesu tale mai Lodoni qo. Sa oti e rua na yabaki noqu vuli. Ke wa tiko na Telecom, au sega ni yaco kina. Kila na Kalou dau veilaveti. Ni ko sa kauti iko sobu ira, ni ko sa malumalumu, ko sa na qai kaukauwa. Vulica mo vakayalo malumalumutaki iko. Soro vua na Kalou. O na raica ni na qai laveti iko cake na Kalou. Ya na ka vinaka kina na Kalou. Kemuni sa wekaqu, sa tinia vei keda na ka veitale edaidai. Na kaci ni macawa oqo e kacivi tiko se vei na vanua tu kina na tamata yadudua. E vinakata na Kalou, e vakasaqara tiko na yalo kecekece ga me bula. Take the first step. Kila na ikalawa levu duadua ena cakava e dua na tamata. Oya na taura na ikalawa mo tauri Jisu me nomu Turaga, nomu iVakabula. Ena macawa oqo o na kacivaki tiko kina. Vanua cava tu kina, ke o vakaio mo tauri Jisu me nomu Turaga, sega ni tabu vei iko. Rogoca na Same 139, kevaka au lako cake i lomalagi, tiko mai kina na Kalou. Kevaka au kauta noqu imocemoce ki bulu, e tiko tale ga mai kina na Kalou. Kevaka au taura taba ni mataka, lai tiko sara mai na saukani wasawasa, ena waraki iko wale ga mai kina na liga ni Kalou. Sega ni dua na vanua o dro kina. Dau kainaki tu e dua na ivosavosa, mo dro ki vei, ni ko beka tu ga ni heaven. Lesu ga mai vua na Kalou. O Viti me lesu mai. O Tamavua me lesu mai. Na vuvale me lesu mai. Na tokatoka me lesu mai. Na mataqali me lesu mai. Na tamata yadudua me veivutuni me lesu mai. Ena bula na wekaqu. Veivutuni mo ni bula. Kevaka ni na sega ni veivutuni, ni na rusa me vaka na noda domo ni kacikaci ena yakavi talei ni. Au vakamamasu kina ni a vakayacori tiko na yakavi talei edai na kaci ni veisureti ni veivutuni. Isa na wekaqu, liaci iko. Ke sa mani dredre na ilakolako, o yau oqo e dredre sara. Kaya o Paula, ke dua e kaya, uasivi au na ca, o yau uasivi cake mai vei koya. Lelevu na tamata e tu nikua se raici au tu ga, mai talatala tu vakacava, ia au na tamata ivalavala ca, dou laba, laveta rua na ligaqu. Dau yalewa na ka kece ga, dau mate ni na ka ca kece ga e tu i vuravura oqo, au laveta kina na ligaqu. Ia au vakavinavinaka. Matai ni Joni 1:9. Kevaka au sa vakatusa na noqu ivalavala ca, e yalodina sara ga, yalododonu na Kalou me bokoca, vakasavasavataka veika kece sega dodonu. Kaya na daunisame, me vaka na kena yawa na vanua e cadra kina na matanisiga ki na vanua e dromu kina. From the east to the west. Ena vaka kina na nomu ivalavala ca ni ko sa vakatusa vua na Kalou. Lesu mai na ivalavala ca o cakava, tusanaka vua na Kalou. E dua ga na ka e kacivaki. Na veivakalotutaki na macawa oqo e kacivaki tu ga kina repentance and forgiveness of sins. Return home. Return home. Return home. Kemuni sa na wekaqu, ni lesu mai mo ni bula. Me bokoci nomu valavala ca, nomu vuku, nomu ilavo, nomu kaukauwa, nomu kila, ena sega ni bokoca rawa nomu ivalavala ca. Dra ni lami se dra ni me, sega. Na dra ni lami, na dra ga ni Lami tawa cala ni Luve ni Kalou, na dra i Jisu. Koya bokoca, vakasavasavataka nomu ivalavala ca. O wili kina mo gone ni loma ni vale, sega ni gone susu. O lewe sara ga ni vuvale ya, o luve sara ga ni Kalou ena vuku ni loloma soli wale ni Kalou. Sa tinia vei keda Efeso 2:8, 9, 10. Sa loloma wale ga ni Kalou eda sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sega ni vakavunau kemudou. A isolisoli wale ga ni Kalou. Sega tale ga ni vuku ni cakacaka me kakua kina dua na tamata e qoroi koya kina. Au sa kacivaka tale me otioti ni gauna rogoca kina, kemuni sa na wekaqu, ena macawa oqo ena valenilotu e lima e Tamavua. E Sailoama, kevaka o rogoci au tiko mai nomu vale, kevaka o se bera ni solia tiko nomu bula vei Jisu, na tamata yadua, kemuni na wekaqu, na marau cava o vinakata tiko? Nomu FNPF na oti, oti mai. Nomu motoka na oti ka yali yani. Nomu vale na biu tu mai, o lako yani. Na marau mai lomalagi ni ko veivutuni, lesu mai. Lesu mai vua na Kalou mo bula. Kakua ni rusa. Au vakamasu kina vei kemuni na vakarorogo tu mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kemuni na tiko mai Bolatagane, mai Niusiladi, mai Ositerelia, mai Papiloni, keda na tu mai na buca ni valu. Na kaci e kacivi keda tiko kina na Kalou na gauna nikua. Vuravura, lesu mai mo bula. Sa dua na noda masu. Keimami masulaka na yalodra. Dina ni sogo tiko na neimami vakasoqoni vata. Ia yacovi ira na vanua era tiko mai kina na rarama ni nomuni kaci. Sa qai yaco mai na gauna sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni ka vakabauta na itukutuku vinaka. Mera veivutuni. Keimami masulaki ira, o ira kece na yalo era sa liaca na vanua era tu kina, na vakaloloma ni nodra bula kei na ka vakaloloma tale ga era sota kaya tu. Isa Tamai keimami, ni ra sa veivutuni, ni qai vosota na nodra ivalavala ca ena nodra vakatusa. Me bokoci na nodra ivalavala ca ena vuku ni dra, me ra curu dogodou yani ki na loma ni bai na nomuni vuvale na Kalou. Ni ciqomi ira ena yakavi talei nidai. Vanua cava o tiko mai kina, cavuta tiko na qaqa ni masu. Ke nomu na ivunau ni bogi nikua, ka io Turaga, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa veivutunitaka na noqu ivalavala ca. Au sa lesu mai vei kemuni meu bula. Ni vosoti au, ni ciqomi au. Qai kaya vua na Kalou na nomu ivalavala ca taucoko o sa cakava oti. Nikua ga o na bula. Kevaka o na vakatusa nomu ivalavala ca, e yalodina, yalododonu na Kalou me bokoca, vakasavasavataki iko mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Vakavinavinakataka na dra. Koya sa tiri mai na kauveilatai, na dra ni veiyalayalati vou. There is still power in the blood. There is power in the blood of Jesus. Tagica oya, o na sereki, o na bula kina ena yakavi talei nidai. E sureta na Yalo Tabu ni Kalou. Ni ko sa vakaio oti, kerea me vukei iko ena nomu ilakolako vata kei koya ena veisiga taukilai sa tu mai. Ni ciqomi ira Turaga ena yaca i Jisu. Keimami sa vakavinavinakataka ni ko ni na toro voleka vei ira, mokoti ira, ka kauti ira ki na loma ni vale, me veisau na nodra isulu, me mate na tamata makawa, ka bulu tale ga ni ko ni sa bulu vata kei neimami ivalavala ca, me qai tu cake tale ena siga ni mataka sa dua na tamata vou. Me vaka na dina ni nomuni vosa, kevaka e dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa na qai buli vou. Raica sa lako tani veika makawa. Raica sa na yaco me vou na ka kece. Vinaka vakalevu na cakacaka ni veivakavoui. Sa kacivaka o Joni, raica, au sa vakavouia na ka kece ga. Ni vakavouia na bula e veivutuni. Ni vakavouia na bula e vakabauti kemuni. Ni vakavoui ira era sa toso tiko, sa luluqa mai na ilakolako. Isa Tamaqu, keimami masulaki ira me ra kune loloma e matamuni ena yakavi oqo. Neimami masu, keimami vakavinavinakataka na gauna vinaka oqo ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Sa dua tale noda sere, da vakavinavinaka kina vua na Kalou. Marau tiko lomalagi, marau tale ga, laga sere vata mai levu.